Nou andidan an ti kozé, é sé épi plézi nou lé patajé pawòl Bondyé anlè plato Espérance TV. Gratian, byenvini. Mèsi pou akèy ou ka fè mwen, é sé an plézi pou mwen, pou mwen patajé épi lézòt richès pawòl Bondyé. Wi. Byenvini pou ou osi. Nou lé pwofité pou nou ankourajé é ba tout moun ki an vakans an ti palm pou di yo pran prékosyon, é pati an vakans, mé pati épi Bib-la, épi Lèspri Bondyé andidan yo, é sitou priyé san sès, en, san arété. Sé sa Bib-la ka di. Wi. Alò, Gratian, nou andidan toujou menm gran tèm-lan, é nou fini palé lòt fwa-a di Jézi èk lé nésésité. Épi jòdi-a, nou ka pran lòt tèm ankò, ki osi pasyonan, ében, yonn di sé pli piti-a. Annou priyé. Papa Dyé, sé on privilèj pou nou di ni souf lavi-a. Èk nou ka rimèsyé'w pou Jézi, Sovè, pou le Konsolatè, le Sentèspri, é pou le Kréyatè, Dyé ki kréyé tout bagay. Gidé nou, piskè nou kay ouvè Bib-la. Ba nou on bon lakonprann. Èk sitou ba nou fòs pou nou mété pawòl an pratik, pou nou vini pli méyè krétyen, pli méyè sitwayen, èk pou nou glorifyé non'w, an non Jézi. Amèn. Amèn. Wi, Gratian, yonn di sé pli piti-a. Tèks-la pou nou médité anlè'y la, ka twouvé kò'y andidan Matyé chapit 25, vèsé 40. Wi. Ba nou'y. Ében, donk, nou ka li : « Et le roi leur répondra : Amen, je vous le dis, dans la mesure où vous avez fait cela à l'un de ces plus petits, l'un de mes frères, c'est à moi que vous les avez fait. » Wi, nou wè kè tèks-tala an rapò épi lè Jézi kay viré, Matyé chapit 25, nou kay alé an pwofondè anlè'y toutalè, mé nou lé koumansé pa sèmon asou montangn-lan. Yo ka kriyé sèmon-tala le sermon, les Béatitudes. Les Béatitudes. Pou ki rézon é kisa ou pé di nou an entwodiksyon les Béatitudes ? Ében, donk, nou ka wè Jézi ka inogiré ministè térès li. Mé lè i rasanblé foul-la asou montangn-lan, i mété yo asiz alèz, épi i ouvè bouch li, épi i koumansé ansényé. Mé lè Jézi koumansé ansényé, sé manmay-la ka tann dé bagay yo pa janmen tann. Yo pa janmen tann. Tann, pa ègzanp, lé vèsé Matyé chapit 5, lé vèsé 1 a 12, Jézi ka ouvè bouch li épi i ka tann, ka pwononsé dé pawòl moun-lan pa té janmen tann. Pa ègzanp, lè Jézi ka di : « Heureux les pauvres en esprit », moun ki pòv an èspri, wayòm Bondyé a, wayòm-lan man ka inogiré la, sé ta yo. Alò, an pòv an èspri, sé kisa ? Sé an moun ki tibwen tòktòk, lèspri'y pa dévlopé ? Alò, isi-a, an pòv an èspri, kontrèman a sa sé moun-lan té ka kwè a lépòk, mentnan, lè ou pòv, ou pa ni aksè a lajistis, lè ou pòv, ou pa ni aksè o sali, ou sé mwens kè ryen, ou néglijé. Lajistis, sé pou moun ki ni lajan, en, moun ki pé péyé lé favè, ki té konsidéré épi byen viv dan lasosyété. Jézi ranvèsé lòd dé valè-la, épi i di : « Heureux les pauvres en esprit », isi-a. Sa vé di kè tout moun ki ka rikonnèt kè yo pé pa mentnan èt sové di pwòp kò yo, di pwòp zèv yo. Sé sa lèspri a Jézi ka montré isi-a. Pauvres en esprit, royaume des cieux à eux, sé moun ki ka rikonnèt kondisyon dé péchè yo séparé douvan Bondyé. Sa enpòtan. É kè yo pé pa fè pa yo menm pyès ak dé jistis pou yo pé sa ritrouvé le sali. Donk, Jézi di tout sé moun-tala ki ka rikonnèt kè yo konsa la, otomatikman, yo ka mandé lamizérikòd, yo ka mandé padon, yo ka mandé padon pou péché yo. Donk, dépi ou vini asiz anlè gran chouval konésans ou, ou pa kay fè pati dé pòv an èspri. Non, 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 désann. désann. Alò donk, adan estrikti chapit Matyé-a, nou ka wè prèmyèman lé béyatitid. É nèf fwa, Jézi kay pwononsé lè mo heureux. Alò, an béyatitid, sé kisa? Pa ki mo ou pé anplwayé sa? Ében, sé bienheureux. Bienheureux, an moun ki pòv an lèspri, wayòm Bondyé ta yé. Wi. Bienheureux, moun ki pa ni latè. Wi. É èske ou pé pa ranplasé béyatitid pa bénédiksyon? Mé sé sa. Bienheureux, bénédiksyon. Béni soit. Moun-lan ki ka rikonnèt ke i pòv an lèspri-a, wayòm Bondyé sé ta'y. Béni soit, moun ki pa ni tè asou latè. Sa vé di ki pa ni tjè yo ataché posésyon matéryèl. Hein. É Dieu seul sait, a lépòk-tala, ki mannyè moun ki té pòv, yo té ka pran ti lopin dè tè yo pou yo té péyé dèt yo, yo té ka séparé di tè yo. Alò donk, épi Jézi ka konkli, épi sé béyatitid-la, épi i ka di, bienheureux, moun ki ni tjè pir, yo kay wè Bondyé. Alò, ki mannyè Jézi ka fè an mésaj d'inogirasyon ministè li, é ki i ka prézanté vèsé 13 la, 14 la konsa? I ka di kòmkwa ke zòt sé sèl latè-a. Pou ki rézon i pa di zòt kay? A non, a non, a non, a non. Paske si i di zòt kay, an jou, zòt kay. Mé non, mé objèktif Bondyé, mentnan, isi-a, sé inogiré wayòm li. Épi mété lèspri-a ki dwa dominé adan wayòm-lan. Mannyè tjè'w pou yé, pou ou pé sa fè pati di wayòm-lan. Jézi ka di yo, kontrèman a sa ki té ansényé, sèvi Bondyé, épi an jou, pétèt zòt kay la lumière du monde, pétèt an jou zòt ka sel de la terre, pétèt an jou zòt kay trapé an bénédiksyon. Mé sé pa sa Jézi ka ansényé isi-a. Jézi ka di'w konsa ke isi-a, a pati di moman ou ka rikonnèt, hein, ke ou ni enposibilité di fè bagay-la douvan Bondyé, ou vini a Bondyé, ou aksèpté gras-la, ou sé an limyè. Alò, pou ki rézon Jézi mansyoné sèl-la? Sèl-la ka sinifyé kisa, Gratien? Paske pa oubliyé, sèl sé sa ki ka ba manjé-a gou. Dakò? Ki ka ba'y savè. Wi. Ében, spirityèlman, sèl-la, donk sé li ki ka ba lavi'w sans épi savè. Hein? Donk, an moun ki an Jézi Kris, pou ka ba mond-lan gou. Wi, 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 asézoné mond-lan, apòté an savè adan mond-lan. Donk, mentnan, mé Jézi, sé an mèt irépwochab. Paske lè Jézi koumansé diskou li, dakò, sé moun-lan té ka maché anlè chimen-an, é akoté chimen-an, i té ni sèl. Mé sèl-tala pa té ni valè. Pèsonn pa té ka sèvi'y, piske i té pèd savè, i pa té salé, i pa té pé fè ayen. Ni salé an aliman, ni konsèvé an aliman, ni pèmèt mété manjé-a tini gou. Alò, Jézi té ka wè sa, é Jézi ka di konsa, ében, zòt wè sèl-tala ki la a? Sé pa konsa, mé zòt sé bon sèl. Zòt sé le sel de la terre. Dakò. Donk, zòt pou pòté savè. Donk, sèl-la ni an valè é ka konsèvé. Wi, i pé konsèvé, i pé ba gou. Dakò, trè byen. Alò, Jézi alé ankò, épi i di, zòt sé limyè. Zòt sé limyè. Mwen ka sipozé Jézi té ka gadé solèy-la ka braké lòt koté-a la, épi ka fè an rèflè. Jézi pwofité sa, épi i di, tout moun ki antré an wayòm-lan, pou èt sitwayen wayòm-lan, ében, yo sé la lumière du monde. Èske sé pa an mannyè, lè Jézi pran dé senbòl-tala, sèl-la èk limyè-a, pou Jézi montré ke dabò li menm sé sèl-la, èk si ou ni mwen andidan lavi'w, ou kay ni sèl osi. Ében, wi. Mwen menm sé limyè-a, si ou konèkté épi mwen, ou kay ni lélektrisité, ou kay briyé. Mé Jézi pridan, pa oubliyé, sé an jenn dè 30 an ki ka koumansé ministè li la. Mé i pridan, i poko ka fè ratachman a li. Mé i ka dévlopé mentnan lé valè wayòm-lan, épi lèspri wayòm-lan. Alò, pli ta, sé moun-lan kay wè ke Jézi kay démontré yo ke li menm, i kay démontré pa lé mirak i kay fè, ke i sé véritableman moun-lan pou pòté kokozyé ou bratjé anlè'y la, paske sé véritableman sé li ki sèl épi sé limyè. Mé pou lè moman, i pa ka di, i ka énonsé valè-a, i ka di lèspri wayòm-lan, épi viv dan wayòm-lan, mi sé sa. Wi, paske an réyalité, lè nou ka anlè plato-a ka palé an ti kozé, sé pou nou ensité nou menm, wi, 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 épi lé moun di konprann ke yo ni valè. Wi. Paske le pli souvan, moun ka gadé nou kon dé voryen, eskizé lèspresyon. Wi, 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 wi. Mé Jézi di non. Non. Sé sèl-la. Wi, sé sèl. Èk ou sé limyè, sa enpòtan. Ou sèl épi limyè. Donk, pèsonn pa dékourajé. Patou ou pasé, éti ki ni ténèb, ou pou pòté limyè, disipé ténèb. Wi, ou pou kléré. Patou ou pasé, épi lavi moun-lan fad, moun-lan pa ni lèspérans, moun-lan tchong pou tchong, i ka jis di sé chen ki pisé anlè mwen, ou ki ni Jézi, ou ni sèl-la, ou ni patou. Ayiti, mwen sèl, mwen sèl, mwen sèl. É sé pou rézon-tala, le pli souvan, moun ka abòdé lé krétyen pou di yo, mé kisa ki an lavi'w? É ki mannyè ou ka fè pou ti fwayé'w ka fonksyonné konsa, pou ti ich ou, et cetera. Sa vé di ke ni an bagay ka atiré, ka atiré. Sa enpòtan. Trè byen. Épi donk, nou ka alé vèsé 21 a 44, épi nou ka wè Jézi ka pwogrésé adan, mentnan, lentilité épi lé enstriksyon wayòm-lan. I té di, vous, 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 vous êtes, vous êtes, vous êtes. Mé i ka di'w, gadé, apati di vèsé 21, i ka di, vous avez entendu qu'il a été dit aux anciens, faites ceci, ne faites pas cela. Mais moi, je vous dis. Alò, donk, i ni plizyè fwa. É èksprésyon-tala, moi, je vous dis, nou ka ritwouvé'y sis fwa adan Matyé. Hein, adan Matyé 5, sis fwa. Adan Matyé 5, moi, je vous dis, vous avez entendu qu'il a été dit, tu aimeras ton prochain et tu haïras ton ennemi. Mais moi, je vous dis, aimez vos ennemis, faites du bien à ceux qui vous maltraitent, priyé ba moun ki ka pèsékité zòt. Wè. Alò, é pati-tala, Gracien, i enpòtan. Ében wi. Alò, ki mannyè nou pé arivé di venk le mal en faisant le bien? A wi. Alò ke ou ka soufè. Wi, Jézi ka di'w konsa, pa lésé mal-la angrigriné épi rantré an lavi'w pou angrigriné kò'w, en. Pi pa pousé épi pwojté dé rasin d'amertume, pwojté dé rejetons, en. Ou mové, épi non sèlman ou mové, mé ou ka asézoné tout moun ki otou di'w pou yo mové menm mannyè kou'w. Jézi di'w, pa lésé mal-la. Alò, lè Jézi di'w konsa, si yo ba'w an kalòt anlè koté fidji dwèt-la, prézanté gòch-la, ou paré pou fè sa, oubyen sé an senbòl ki la? Avan ou entèprété, fòk ou gadé adan kontèks-la, kontèks istorik-la, fraz-tala pwononsé la. Paske adan kontèks istorik-tala, sé té dé pèp ki té sou le joug romain, ou swa britalité lé sòlda women, et cetera. Tout sé bagay-la. Fòk ou tyenn kont di sela. Mé mentnan, Dieu préserve vie, ke lokazyon pa kay pèmèt pou an moun jiflé'w pou prézanté lòt-la, ou ka éséyé viv an adakon. Mé si lokazyon-an prézanté, sèlon sèmans, sèl latè ou ni andidan'w, sèl épi limyè, mentnan sa, ou di sa, di sa. Ou alé lwen dan lèsplikasyon-an. Sa vré, pèp-la té oprimé pa lé Women. Wi, wi, wi. Mé jòdi jou, okontrè, jòdi jou, nou pa oprimé pa pèsonn, mé sa ka rivé ke, mé menm andidan légliz-la, Gracien, nou pa kapab di viv sensèman. Alò ke Jézi ka di, si an moun ba'w an kalòt anlè bagay-la, délè an pawòl moun-lan di'w, ou pa paré pou padonné'y. Sa. Donk nou lwen. Monté anlè pyé'w, épi ou pa paré pou padonné'y. Nou lwen. É Jézi ka di'w menm, mentnan, si moun-lan lé fè'w, oblijé'w fè 1 mil épi'y, fè 2 mil. Wè. Donk, alò, donk sé sa ki ka karaktérizé lèspri wayòm-lan. Sa vé di ke totalman, i pou ni an chanjman radikal é total dé konsèp. É sé pou sa, nou ka wè ke nou ka avansé vit anlè sa, pou nou wè, mentnan, li té ni twa akt rèlijyé ki té pratiké pa lé Jwif, mentnan, ki ka démontré ke i ka pratiké lajistis épi lamizérikòd. Le prèmyé akt de jistis-la, sé té fè lomòn. Donk, tout moun té ka fè lomòn, mé lè yo té ka fè lomòn, yo té ka fè épi an mové lèspri. Ou konprann? An lèspri pou fè wè. Ou konprann? Pou fè wè. Pou fè wè ke ou ka fè lomòn. Pa ègzanp, ou ka fè lomòn, mé ou ka tiré lajan épi ou ka ba tout moun, ou ka atann an lo moun rasanblé la, épi ou ka di, tyen, mwen sa, ou pa ni ayen, tyenbé sa. Donk, épi ou ka fè sa épi falba-la. Jézi di, non, lè ou ka fè sa, ou sé an ipokrit. Ki lanmen dwat ou pa sav sa lanmen gòch ou fè. Paske nou ka wè andidan lé Béatitid, é sé la ki le cœur du christianisme. Matyé 6, é sé pa la pou nou koumansé. 2 a 4. Matyé 6, 2 a 4. Lapriyè, Matyé 5 a 9. Épi le jeûne, vèsé 16 a 18. Donk, Matyé 6, sé sa. Alò donk, lomòn, lapriyè épi le jeûne. Jézi ka di'w, lè ou ka priyé, pa éséyé mété kò'w adan an kwen lari oubyen mété kò'w doubout épi ka fè anlo lapriyè, anlo démonstrasyon pour être vu des hommes. Vous êtes un hypocrite. Rantré an chanm ou, fèmen lapòt-la. I di konsa, lè ou ka jéné, pafimé figi'w pou yo pa wè ke ou ka pléré, ou ka jéné, ou ka fè sesi, pa fè moun wè'w. Ou sé an ipokrit toujou. Alò, Jézi ka dénonsé sa, i ka di. Nou ka fè la konparézon ant Matyé 5, 38, 48, èk Women, chapit 12, vèsé 20, 21. Wi. É la, nou ka wè ke lévanjil-la monté an kran. Wi, i monté an kran. Ou konprann? Wi. É sé la pou nou avansé antan ke yich Bondyé, antan ke krétyen. Piskè annou li Women 12, vèsé 20, 21. I di'w, mé sé menm kontèks évanjil-la. Si ton ennemi a faim, donne-lui à manger. S'il a soif, donne-lui à boire. Arété nou la. Sé la man ka rijwenn sa ou té ka di talè-a. Wi. Paskè lènmi-an la, sé Women-an. Wi, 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 wi. Sé Women-an. Bon, mé nou, jòdijou, nou pa ni Women, Gracien. Mé ki mannyè pou nou mété tèks-tala an pratik andidan lavi légliz-la é andidan pwòp fwayé nou? Ében, mé wi. Mé wi, mé sé la défi-a, sé la défi-a, en. Si ènmi'w fen, ba'y manjé. Ki mannyè ou pé nouri an kriminèl, piskè sé an ènmi? Mé wi. Ki mannyè ou pé fè sa? É sé sa, sé la paradòks-la, wi. Mé sèlman ou pé fè sa, sé si Bondyé ka viv andidan'w, frè. Sé enpòtan. Sé si Jézi andidan'w. Sé si Jézi andidan'w. Paskè Jézi ka ranvèsé tout lé konsèp, tout lé kwayans, mentnan, fòjé, i di, tiré sa an tèt ou, épi mi sé konsa pou ou viv an kalité dè sitwayen di wayòm. Èskè sé pa an mannyè pou Jézi édé nou di djéri kò nou? Mé wi. Piskè pli ou kité lahèn monté an tjè'w, pli ou kay malad é ou pé pa viv péziblèman. Sa sé si. Mentnan, mwen ka di'w onètman, sensèman, mwen ka priyé Bondyé pou sa, sé kè pou zyé nou ouvè anlè sé bagay-tala. Paskè i ni two souvan, nou ni menm Bondyé-a, menm Sényè-la, menm Bib-la, menm rékòmandasyon-an, nou pa ka rivé antann kò nou adan fwayé, éti o pwen nou ka séparé kò nou. É andidan légliz-la. Andidan légliz-la osi. Alò, pwoblèm-lan sé kisa? Sé paskè lévanjil-tala pa bon? Oubyen nou ka fè gou nou épi lidé nou? Sé konsa nou yé, sé konsa man ka rèsté. Mé wi, mé sé pou sa Jézi ka di'w, vwa ou té tann yo té di, yo entèprété konsa, épi sa rété an kalbas tèt ou konsa, mé sé pa sa, mé sé mwen ki ka di'w fè sa. Wè. Si moun-lan lé pran lédèsi anlè'w, kité'y pran lédèsi, imilyé kò'w, désann. Épi viv an kalité dè vi ki kay fè an jou i kay wè kanmenm, kanmenm, kanmenm. Pi man fè'y méchansté, pi i enmen. Alò, donk, sa kay chanjé valè dé choz-la. Alò, donk, mé pou avoir cet esprit-là, lèspri wayòm-lan pou viv an kalité dè sitwayen di wayòm, véritableman, fò'w fè an rankont épi Jézi, en. Paskè san sa, ou pa kay pé fè. Alò, donk, sé pa lapenn nou éséyé fè pyès éfò anlè kò nou, non, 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 mé sé an Jézi sèlman. Wè, wè. É Jézi sav sa enposib, en. Dakò, épi pou fè'y pou pa ou menm. I ka di'w, si i swèf, ba'y dlo pou'y bwè, ba'y a bwè. Car lè ou ka aji konsa, kontrèman a sa ou ka kwè a, sé pa sòt ou sòt, ni kouyon ou kouyon, mé sé charbon ardent ou ka tiré anba pyé'y, épi i ka di'w, ne te laisse pas vaincre par le mal, mais surmonte le mal par le bien. A wè, sa sé an bèl bagay. Épi, i ka ba nou'y, adan Matyé 7 o vèsé 12, tou sa ou kay swété. Sé enpòtan. Kan lòt fè ba'w, dabò fè'y ba'y. Wi. Sa, véritableman, sa sé lèspri. Sé sa ki lévanjil. Sé sa ki lévanjil. Sa ki lévanjil. Alò, annou avansé. Aprézan, mé poutji Jézi ka ba nou listwa di sa yo ka aplé le bon Samaritain? Si yo ka di bon Samariten, sé paskè yo té ka konsidéré lé Samariten kon méchan, mové, mwens kè ryen. An Samariten, a lépòk dè Jézi, avan Jézi, épi a lépòk Jézi, an Samariten té konsidéré kòm an trèt, an lach, an voryen. É ni dé tèks nou twouvé ki té ka trété lé Samariten dè chyen. Dè chyen. Mwen ka raplé'w, adan an épizòd Lévanjil an Lik chapit 9, vèsé 53, Jézi ka désann a Jérizalèm. Mé i ni an chimen pi kout pou alé Jérizalèm, pou pasé pa la Samari. Sé disip-la pa té dakò pou té fè chimen-tala. Mé Jézi di non, sé la nou ka fè, nou ka rivé. Lè i rivé a Samari, Jézi fen. Lé disip-la alé chaché manjé, yo di, a, Jézi, nou pa konnèt Jézi, nou fèmen lapòt, yo pa ba'y manjé. Jak épi Jan. Jak épi Jan. Yo di, mé, Senyè, yo pa risivrè nou la. Sèl bagay mwen ka mandé'w, ba nou lotorizasyon, fanmi-an, annou fè désann difé, épi annou brilé yo. Lik 9. Wi. Brilé yo. Jézi di, mé zòt pa sav ki lèspri ki ka. Donk, sa vé di té ni hèn-tala ki té ka animé lé Jwif kont lé Samariten. Té ni kontak. É alò kè sé té fanmi menm, sé té menm katégorí moun-lan. É lé Samariten, mentnan, twouvé kè yo té, mentnan, sé yo ki édé sé Jwif-la, dans le passé. É dan le Nouvo Tèstaman, apré lanmò Jézi, sé lé Samariten ki ouvè téritwa yo pou akéyi lé Jwif ki té pèsékité a Jérizalèm. Ou ka wè sa? Alò, Jézi donk pran parabòl bon Samariten-tala. An nonm ki ka désann sòti dè Jérizalèm, i ka alé a Jériko. Bandi ataké'y. Nou ka li sa dan Lik 10. Bandi ataké'y. Yo ba'y kou, yo vòlè tou sa i té ni, épi yo kité'y a dèmi mò an chimen-an. Jézi di, i té ni, ni twa katégori moun ki pasé. Twa katégori moun ki pasé. An nonm rèlijyé, an nonm di sasèdòs, an sakrifikatè, i pasé. Lè i pasé, i gadé, présé pa sèvis li, sé an Samariten, nou pa ni afè épi'y. I rèbousé chimen, i alé an tanp-lan, Sanctus, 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 i ka glorifyé Bondyé. Dézyèm pasé, an prèt pasé. Menm bagay. I rantré o sanktyè, fè sèvis li. Bib-la di nou konsa, an twazyèm moun pasé, sé té an Samariten. Lè i gadé, i di, a, mwen pé pa kité nonm-lan adan pozisyon-tala. Bib-la di nou, i pansé plè'y. Nou ka rézimé sa, sé manmay-la pé li sa dan Lik 10. Wi, wi. I pansé plè'y. Dakò? I pa sèlman kontanté kò'y a pansé plè'y, ba'y dé gòjé dlo pou'y bwè, en, épi kité'y bò chimen-an, épi pati kontinyé zafè'y. Bib-la di nou konsa, i pran'y, i mété'y anlè milé'y. I alé chaché éti an obèj a lépòk, ki té ka fè ofis obèj, lopital pou swanyé moun. I mété'y la. I di yo konsa, pran swen di'y. I péyé alavans swen-an. Épi i di yo, i kité lajan an garanti. Épi i di, lè mwen kay ritounen chaché'y, si lajan-an pa té ni asé, pa tyenn kont kè i pa té ni asé, ba'y tout swen, mé lè mwen viré, mwen kay péyé ladiférans. Jézi di, épi Jézi pozé yo kèsyon, i di, mé dapré sa mwen rakonté zòt la la, lé twa-a ki pasé a, kiyès ki té lè pwochen? Piskè sé an doktè lalwa ki pozé kèsyon. Sé an kèsyon, Jézi, pou réponn a kèsyon-an, i prézanté parabòl-la. Épi Jézi di, mentnan, mé Jézi ni sajès, wi, mésyé. Wi. I sé pé té di, rézimé, ben, mi sé sa ki an Samariten-an. Sé li, mé i fè pawòl-la sòti andidan bouch sé moun-lan ki té rankontré la. Mé iwoni, yo pa nonmen non Samariten-an, mé yo di sé twazyèm-lan. Sé twazyèm-lan. Sé twazyèm-lan. Jézi di yo, alé, fè konsa. Èskè nou pa aplé a èt bon Samariten? Dayè, nou ni an dépatman, yo ka kriyé Bon Samariten. Bon Samariten, mé Dorcas épi Bon Samariten. Èskè chak disip, à tout moment, à toute heure, du jour et de la nuit, du jour et de la nuit, hein, nou pou èt an Samariten. Nou pou èt an Samariten. De toute heure du jour, de la nuit. Piskè toulé jou, nou ka jwenn moun asou lawout, toulé jou, nou ka wè moun ki blésé. Lannuit kon lajounen. Wi, wi. Lannuit kon lajounen. Tout lè. Nou pou èt o pòs. Bon. Grasyen, nou ka avansé, tan-an ka goumen épi nou la. Annou palé di lòm rich èk Lazare. Lè nou gadé parabòl-tala, sé an lòt parabòl ankò. Sa sé an lòt parabòl. Èskè sé an mannyè pou Jézi di nou kè nou pé antré an kontak épi moun ki mò? A, mé non. Épi le paradis aussi près de l'enfer? Non, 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 non. Pou an moun ki o paradi ka palé épi an moun ki an lanfè? Il n'y a rien à voir de cela. Sa sé pa an doktrin biblik ki ansényé isi-a. Mé Jézi montré an parabòl konsènan sa yo té ka kwè é sa ki té ka di a lépòk. Konsènan, pa ègzanp, lè ou ni posésyon térès asou latè, épi ou mò, ou ka twouvé kò'w dans le bien de ceci, cela. Mais rien de ça. Jézi ba parabòl-la pou montré'w kè sé adan lègzistans, dans la vie ou la VIE, kè ou ka fòjé, en, sitiyasyon, dèstiné'w, swa pou lanfè, swa pou le paradi. Sa vé di kè lè bagay bèl, ou ni lajan, ou rich, tousa, ou pa ka tyenn kont di le royaume des cieux. Épi sé apré, ou lé vini mandé an gras. Ou lé vini mandé an gras. Ou lé vini mandé an gras. Mé tout konsèp parabòl-la ka tounen otou, mentnan, dè byen, bénédiksyon Bondyé ka ba'w, épi mannyè ou ka konsidéré bénédiksyon-tala, si ou ka gadé tout pou kò'w, ou égoyis, ou ankò, é si ou ka fè le bien. Paskè tèm santral-la, sé ègzèsé lajistis, lamizérikòd an favè dé nésésité, dé vèv, dé zèstopyé, dé bwaté de la rue, pou mentnan édé yo. A lépòk, mentnan, lè an moun té rich, mentnan, pòv-la té pé ni aksè, té ka vini manjé myèt ki té ka tonbé asou tab li. Donk, é si dè bon kè, mentnan, i té ka pèmèt li manjé. Mé ni ki pa té ka pèmèt moun apwoché di bankè yo, di bagay yo. Alò, é lòm rich-tala, sé té konsa i té yé. Mé i té ni Lazare, ki té pòv. Épi té ka vidé la, ni chien té ka léché ilsè li, pa té pèsonn té machenn. Alò, lè yo toulédé mò, mentnan Jézi, mé il faut reconnaître que ilistrasyon Jézi a fò isi, wi, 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 wi. Yonn alé adan sen Abraam, épi lòt-la tonbé a ti koté-a ki ka fè cho a lanfè-la. Paske le concept de l'enfer à l'époque, c'était un endroit éti okel difé pa ka fini. Wi, ou ka brilé la. Ou ka brilé la. É alò, donk, parabòl-la ka ensinié'w ke sé adan lavi-a, pou kouté pawòl Bondié, mété'y an pratik, chèché Bondié, épi patajé bien ou ni épi lézòt, mentnan, non pas pour être sauvé, mé sé paske viv an kalité de sové, ou ka patajé sa ou ni. Ensi donk, lavi-a. Ou sav ni anlo moun ka pran parabòl-tala pou anségné lavi apré lanmò, é lanfè, é le paradis, et cetera. Et cetera. Non, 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 sa sé an kouyonnad. Jézi pa janmen, volonté Jézi isi-a, sé pa janmen mentnan kontredi ce qui est écrit. Il est écrit que les morts ne savent rien, hein, Ecclésiaste 9, hein, et envie, et haine, et savoir, et tout ça périt, é pa ni piès kominikasyon épi les vivants. Nou ka li sa dan Ecclésiaste chapitre 9, à partir du verset 5. Wi. Nou ka pran dènié tèks pou nou fini, tan-an kouri anlè nou, Gracien, yonn di sé pli piti-a, wi. Matyé 25, vèsé 31 a 46, wi. É kisa Jézi ka di isi-a, wi, é poutji, é i ka palé, é èske i ka palé di salut par les œuvres, et cetera. Moun pé fè sa yo lé anlè latè, en. Yo ni longè dè tan yo, adan longè dè vi Bondié ba yo. Yo pé fè sa yo lé, yo pé ni konsepsyon tout bagay yo fè. Mé, lè Jézi kay vini, tout moun kay rasanblé pou rann kont. Paske pa oubliyé, nou palé dè la jesyon, adan sé épizòd-la nou fè a, nou palé dè la jesyon, Bondié ka ba nou, mété nou jesyonè di tan, dè talan, dè byen matéryèl é di kò nou menm. Nou ni tout a rann kont an jou. Donk, mé Jézi ka konséyé nou, adan longè dè vi-tala i ban nou an, pou nou vizité lé pòv, lé zòfèlen, moun ki an prizon, moun ki lopital, vèti sèk. É sé sa i ka pozé kèsyon-an. Adan Matyé 25. Épi i ka di... Alò, annou li pasaj-la, piske nou kay fini anlè sa. Si nou ni tan, nou ka li. Nou ka fè, wi. Matyé 25, à partir du verset 31 à 46. Oui. Voilà. Lorsque le Fils de l'homme. Oui. Lorsque le Fils de l'homme reviendra dans sa gloire, avec tous les anges, il s'assiéra sur le trône de sa gloire. Toutes les nations seront assemblées devant lui. Il séparera les uns d'avec les autres, comme le berger sépare les brebis d'avec les boucs. Il mettra les brebis à sa droite et les boucs à sa gauche. Alors le roi dira à ceux qui seront à sa droite : Venez, vous qui êtes bénis de mon Père, prenez possession du royaume qui vous a été préparé dès la fondation du monde, car j'ai eu faim, vous m'avez donné à manger. J'ai eu soif, vous m'avez donné à boire. J'étais étranger, vous m'avez recueilli. J'étais nu, vous m'avez vêtu. J'étais malade, vous avez visité. J'étais en prison, vous êtes venus vers moi. Les justes répondront au verset 37 : Seigneur, quand t'avons-nous avoir faim, t'avons donné à manger, avoir soif, t'avons donné à boire ? Quand t'avons-nous vu étranger et t'avons recueilli, ou nu et t'avons vêtu ? Quand t'avons-nous vu malade ou en prison et sommes-nous allés vers toi ? Et le roi répondra : Je vous le dis en vérité, toutes les fois que vous avez fait cela à l'un de ces plus petits de mes frères, c'est à moi que vous les avez faites. Alò la, nou ka konprann ke la vré rèlijyon, sé pa sèlman abiyé épi vini o tanp, mé nou ni an rèlijyon pratik pou nou viv. Pratik ki konsis vizité vèv, òfèlen, démini dan tout lé sitiyasyon dè lavi, sa ki pèd an manm an fanmi yo, sa ki an prizon, sa ki patou, lopital, lopital, sa ki pa ni lenj, sa ki pa ni manjé. Wi, fè sela, ègzèsé lajistis épi lamizérikòd selon lé mwayen ke Bondyé ka mété a la dispozisyon nou. Ensi donk, lè ou wè lè tan rivé ou Jézi kay vini, Jézi pa kay di non paskè zòt fè tousa, mwen ka ba zòt le salut, mé paskè zòt viv an kalité dè sitwayen épi lèspri dè moun ki sové, sitwayen wayòm. Wi. Donk sé pa le salut par les œuvres, non, mé sé paskè ou sové, ou fè dé zèv ki ja préparé otomatikman. Davans, selon Romen chapit, Éfézyen chapit 2, vèsé 10. É kanmenm, Matyé 25, ni an épizòd ki tris, piskè dès le départ, nou wè tout lé nasyon réyini, é Bondyé fè an tri. i séparé lé brébi épi lé bouk, sa vé di lé méchan épi lé bon, paskè sé sa wè ki aksepté, ki té a dwat, épi la, i di sé lézòt-la kòmkwa, é sa ki té a gòch, en, sa ki té a gòch, wi. Wi, 41 à 46, nou ka li. Ensuite, il dira à ceux qui seront à sa gauche : Retirez-vous de moi, maudits, allez dans le feu éternel qui a été préparé pour le diable et pour ses anges, car j'ai eu faim, vous ne m'avez pas donné à manger. J'ai eu soif, vous ne m'avez pas donné à boire. J'étais étranger, vous ne m'avez pas recueilli. J'étais nu, vous ne m'avez pas vêtu. J'étais malade et en prison, et vous n'êtes pas venus me visiter. Ils répondront : Mais Seigneur, mais quand avons-nous avoir faim et t'avons pas donné à manger, avoir faim, avoir soif, être étranger ou malade ou en prison, et t'avons-nous pas assisté ? Il leur répondra : Je vous le dis en vérité, toutes les fois que vous n'avez pas fait de cela à l'un de ces plus petits de mes frères, c'est à moi que vous l'avez fait. Et ceux-ci iront au châtiment éternel, mais les justes à la vie éternelle. Mèsi, Gracien. Nou ka wè kè Bondié lé nou viv an évanjil pratik. Pratik. Épi tou lé jou, rèsté konèkté. Sé pa paskè nou kay fè sa, nou kay sové, mé sé paskè nou sové. Exactement. Nou ka pratiké lézèv kè Bondié préparé. Mèsi. Mèsi. Priyé, Gracien, nou ka fini. O Papa Dié, nou ka rimèsié'w véritableman paskè ou voyé Jézi asou latè pou èt an limiè, pou èt sèl ba nou, pou èt an modèl ba nou. É a la suit di modèl-tala, Senyè, nou lé maché pou nou sa résanblé Jézi. Mé nou pa ni piès fòs andidan nou. Siltèplé, voyé Lèspri Sen pou konvenk nou, pou korijé nou, pou gidé nou, pou transfòmé tjè nou, pou nou sa konsidéré, gadé frè nou, sè nou, étranjé-a, ou ankò, kòm mentnan an anfan dè Dié atravè lé zié dè Jézi, kè nou pou sa pòté mannèv sòti adan létarji-a nou yé la. Jézi ka vini toutalè, nou ka wè kè nou ta ka tann pa i ka vini. Annou mété nou a ègzèsé lajistis épi lamizérikòd. Ba nou an tjè épi lanmou pou nou sa enmen tout moun san konsidérasion, pou nou pòté bien silon bénédiksion ou ba nou. O Bondié, béni légliz ou, fòtifié chakenn, èd nou a pran konsians, kar tan-an ka rivé, ti jijman-an kay la pou chak pèsonn. Annou mété nou di koté dè Jézikri pou nou sa risivwè lafélisitasion. Antré, paskè zòt fè sèla, an wayòm mwen, zòt risivwè gras mwen, zòt patajé, ègzèsé lamizérikòd é swayé sové. Sé bi nou, sé objèktif nou, ba nou fòs pou nou sa réalizé'y. O non Jézi. Amèn. Amèn. Amèn.